Se imi hakarak Timor tama, imi aprezenta roadmap. Eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten Timor-Leste restaura independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, no tinan 2025 kompleta ona tinan 23. Tanba ne'e, timoroan hotu presiza servisu hamutuk dezenvolve Timor-Leste sai di'ak liután. Parabeniza populasaun tomak iha Timor ba 20 de Maio. Tinan-tinan ita halo tinan ida-ne'e. Entaun ita buka hafunu an beibeik. Ita enfrenta dezafiu sira ne'ebé ita-nia oin. Dezafiu la'ós individuál de'it, familiár, mas dezafiu nasaun nian. Para ke ita hotu-hotu buka servisu hamutuk halo dezenvolve ita-nia rain di'ak. Tanba ne'e parabéns ba Timor tomak. La husu ba Timor, saida mak Timor bele fó ba ita. Mas ita husu ba ita-nia an, saida mak ita bele fó ba Timor. Entaun kada ida-idak tuir nia kbiit, nia posibilidade, kontribui o másimu ba ita-nia rain. Iha komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 23, ho tema Hametin Pás no Dezenvolvimentu. Eis-Prezidente Repúblika parabeniza populasaun iha Timor-Leste ne'ebé sei komemora loron 20 fulan Maiu iha semana oin.